Mga busing, kamusta ang buhay-buhay? May buntag kaninyong tanan, gwapo kay itong buntag no. So naa na punta diri sa bukid karon kay Kaluy-an. Nakagawas na ta sa hospital. So itong niaging adlaw ra, Kaluy-an sa Ginoo naka-recover ang akong ate sa iyang sakit nga mild stroke o kaning natawag nga goiter, thyroid. Kaluy-an sa Ginoo nadala rag tambal no. Wala na siya na operahan. Kay kung maoperahan, delikado jud kaayo. Kaluy-an nadala rag tambal, so nana siya sa balay karon, dito siya sa Tibuli butang. Nya ako Kaluy-an kay relax na. Tulog-tulog na tagtarong. Dili na pugos bukid, ambak ra gud. Tabang na pud diri ka airpat para mahumanan trabaho di sa umma. Ang palay pa jud na human og kuan. Gapas. Kaluy-an sa Ginoo. Nakatubas-tubas pud ta napay pang konsumo. Karon mga busing na pud diri sa bukid, gwapo kay tong ambience oh. Ginawa na pud tagtarong. May tungod sa mga problema na to nga abot sa tong inabuhi, pero okay ra na mga busing. Padayon ra ta samtang buhi ta ug mayong lawas. Ug Kaluy-an nga taga-antas Ginoo ug mga grasya ato apong tarungon. Pinga na to pati ato mga lawas. Mga busing, ayaw gyud ato sayangon na atong kinabuhi kay itong kinabuhi lumalabay ra panagsara gyud. Ang pinga na to in taon kay lisod kaayo magsakit. Mo hospital unsa ba dia kay di lalim. Di gyud nato abusohon kay perting lisura pag magsakit okay rag libre permente ang gastuhonon sa ospital. Nya dili pa libre perting kalasag kwarta gyud katol yung guys ulo. Okay rag daghan kag source income dato ka wa problema nya perting pikaduhan nimo impatso gyud. Ug mao na to mga busing, trabaho sa mi, magtiwas sa mi sa mong trabaho diri sa bukid. Sunod na pod, bye bye.